nang oro taku biramani tripura thimani hathaya phairana ang belekhen yu so nu goi khakam ka omake phobjagai thimen bagai tongmalia thangi manai gnai ni tini ang phaisok ko kyaro bobte ke nu phaika kisa sai khana grade omo to tini jenu khameni omsuka ha koroma ka kwakja omo tabu ko gari phaisa khurmanan kun sambab kuri omo jidin tabu khurna thake tei 3-4 दिन हाइरक नांगन आन समा मोना आसर मान थतो मा तो आसका हा कोरमा का कोक जक फबजा ओ बिसिंग वा पुको ताबु ok oro to jcb to khalai to hepana boro rong no luko rong no busung ha khuri tangmani nogo ha pangni simin bu jcb habri to tong abono jogi tam sana mo song ha bang rong no bo jcb to 3 दिन का 3 bai ta kon jo jaga sokpai mutam tu sokbai jang no kana chen gari phainai chen gari bi khana khurna hini khana bo sini ha bang rong no bo hamai maro em haike borok taisa doti chuba khangke to sini tako kora birmoni tripura no sung tai dutin mang khambin mang katinyo tabo sa chu bongni bisingti borok sa chu guitongo kana rogo khurja kana je phai khana manta okay oro khoi phang amseni lukurok bai koru press club oro je khuri tongnai rong no tam hne komung kaisa kasa na mo chong je korbu press club rong bele bele kha hamai maro ta hamala tini sini tapo birmoni tripura okra bini je mangkathino khurnan chuba thini sini koruk press club ni bongi yak chu tongo borok regitu bi phaise tini bin mangkathino 20 दिन ni pore tapo khurjangna nai chong abagai sini koruk press club rong no bele bele ke hambai maro sin tai all media rong no bongno tin tini o sin tapo okran mangkathino khurjangna phai tongo amakan chuba di sini koi phang amtani lukorong no bo noro chua phaji phaine phedi norom bele bele hambai je oro to mutam ti yang ni sunuka haro khulai to munuka bonom bele hambai ya phonam su